Sembara. Sampai di sinilah perjalanan kita, Sembara. Tapi saat ini saya ingin bertanya, Sembara. Di mana tempat persembunyian Mak Lampir, Sembara? Basir, aku bukan Sembara, Basir. Aku adalah Kala Gondang, Basir. Kala Gondang maunya ingin mengalahkan Mak Lampir, ya? Niscaya kamu tidak bisa, Kala Gondang. Ah, semele kété. Magenep orang ci déwék cangé. Tapi cang jelék-jelék kéné disangsit ngelah mantan cang pang tawang. Ngelah mantan? Ngelah. Men nyén? Sing tawang ci. Sing. Luh Galung. Luh Galung tu nu bajang. Perawan ting-ting lah. Kéwala kéné, Longkam. Éngkén? Ci mamarekané dini ngajak cang ngiring pamargin Ida Dwagung Putra. Bener. Pamekas ngambil rabi lantas kekalih. Oh. Sakéwala subaktin ciné ngayah sing manut kén keneh cang. Ngujang kéto? Semengan ci ngayah sanjana ilang. Sanjana ngayah semengan ilang. Nak dija ciné? Cai pang nawang sing kéto. Yén idup cangé ulian mamula kasela jumah sing ngidang menunjang idup pang tawang cai. Jani gumi pariwisata pang tawang cai, cang ngalih gaé di travel pang tawang cai. Apa madan tapel? Travel. Apa madan kéto? Artiné cang dadi supir turis. Kija tujuan turis itu ke tempat pariwisata ané ada di Bali, kema ateh cang ngaji bahasa Inggris. Oh, yén ada turis melali, atuang ngaji bahasa Inggris kéto. Bener. Sing nganggon motor. Nganggon motor, artiné komunikasiné nganggon bahasa Inggris. Oh. Itu pang tawang cai modelné. Modelné kéngkén to? Kéné. Dija tamuné nginep di hotél, alih ya kema. Oh, aji bahasa Inggris, "Excuse me." Oh, permisi. Oh, "Where you from?" Itu modelné. "Anda dari mana?" Oh, sautina buka tamuné. Oh, "I from Germany." Oh, cang uli Jerman kéto artiné. Oh, takoné, "Where you go?" Oh, "I go to Airsane Regency Buleleng." Oh, kéto pang tawang cai. Nah, mumpung cang lah nyama cara cai magaé di tapel ini lah. Di travel. Di travel. Nah, men ba misi pel kanggoang ja kéngkénné. Jang, ada takonang cang bahasa Inggris kén déwék ciné. Nah. Yan ada bahasa Inggris kéné kéngkén, artiné éngkén. Artiné éngkén. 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 Please deling delep de you. Please, silahkan masuk dalam kamus. Deling de, ada bahasa Inggris kéto. Sing tawang. Sing, cara ci éngkén artiné to? Please deling delep de you. Oh. Pés ban ngamaling meli salep ji siu. Bahasa Inggris dija to, Yan? Nah, bahasa Inggris lokalan lah bagi cang. Nah, yén saja ci dueg bahasa Inggris, ada takonang cang. Ya, kalau Inggris mai lakuang. Yan bébék bahasa Inggrisné apa? Duck. Mé duegné. Yan bébék putih bahasa Inggrisné? Duck white. Mé duegné. Yan bébék mabulu somi bahasa Inggrisné? Ducky. Oh, mula kéto. Mapan bébéké makepu di unduté mula ducky. Yan ngejuk bébék bahasa Inggrisné? Ngejuk bébék, duck cup. Ah, mula kéto. Yan pantai bahasa Inggrisné? Beach. Mé dueg. Ané kéwehan mai, aba ané kéwehan to bas gampang to, aluh ban cang nyawab. Yan tukad bahasa Inggrisné? Kill. Mé duegné. Yan batis bahasa Inggrisné? Kikil. Ah, mula kéto. Pang sing makejang pelih sing kéto, batis bahasa Inggrisné foot. Sangkal ada football, bola kaki. Sing ja bola kikil kéto. Sing, né yén borin jeg ngomong ci. Maci jeg nguji cang dé, ci nawang bahasa Inggris. Oh, cang sing cara déwék ciné, ngaku-ngaku cang bisa kéné, bisa kéto. Oh. Cang atuang toris kemu mai, cang manutang kapin gobané. Engkén? Da ngadén awak bisa, da pang anaké ngadanin. Ada pepatahné tutang cang. Engkén? Long life education. Long life education. Ané bolong laitin pang kanti kijem-kijem. Sing ja kéto. Men? Long life education. Tuntutlah ilmu semasih kamu mampu. Cang nak nguji kemampuan ci berbahasa Inggris. Batas bahasa Inggris sing cang di luar kepala bagi cang. Héi, aéng sombong kalu gondang nini. Oke, Indonesian English. Oke lah. You understand? Yes. Kéngkén artiné to? Nah. Oke, satu bahasa Inggris né. One, ada dalam kamus. Dua bahasa Inggris né. Two juga ada dalam kamus. Dua setengah bahasa Inggris né. Dua setengah? Oh. Bahasa Inggris né. Oh. Tugelan. Dija maan bahasa kéto, Yan? Cang matakon kén ci. Oh. Abesik? One. Dadua. Two. Yén atenga? Tugel-tugel. Samalah tidak uning. Nah. Air bahasa Inggris né. Water. Hujan bahasa Inggris né. Rain. Lari bahasa Inggris né. Run. Don jako bahasa Inggris né. Ron. Da magenep itunganga. Ngagon nyaruan ci kapah-kapah tangkilé dini. Oh. Jani ci pang nawang ngiring pamargin Ida Dwagung Istri, bo. Anak nyem letek. Serandang serendeng. Tepén bungsil. Yan pelih beting aturang ayah duka. Oh. Lan ci penak bareng. Lan. Nah, kénkén mara gelah medal, jeg ciné milu ngitir? Goyangé merangsang. Oh, olén ngiwasin goyang gelah merangsang. Nggih. Awinan jeg ciné milu ngitir. Nggih. Oh. Nggih, goyangé merangsang. Sakala wénten anak nakénan. Aduh, nak nakonang. Wénten anak nakénan. Seken anak nakonang gelah? Inggih. Nyén? I Semabo. Alias I Kacot. Aduh, ada-ada dogén. Ada nakonang. Sampunang naké nampek-nampek, kénten napi? Ya, Palungguh Cokor Déwa nampek. Gelisan titiang nafsu napi, ké? Oh, yén gelah, Pok, ngomong ajak cai, énggalan cai nafsu, makita ngudiang, Rak? Pupuk iring. Aduh. Polos titiang. Aneh. Pupuk, pupuk. Sing tan masuluh di banyu berek, é? Hah? Yén goba saé cai kéné ajak gelah bubuk, bén mani gelah ngelah panak, kénkén ja goban panak gelahé? Alah kucit. Soléh. Aja né. Imi, aduh. Gam. Titiang. Imi. Napi? Rak. Napi? Imi. Rak. Napi? Adi kéné potongan bungut ciné? Iya. Aduh. Iwasin, Non. Inggih. Potongan bungut ciné perak. Punapi? Persis cara Bon Jovi. Bon Jovi. Oh. Penyanyiné tiga. Penyanyi ganteng Bon Jovi, pang uningin. Masa kéné jeneng Bon Jovi cara Songjet jenengné? Yén Bon Jovi saé bungutné perak lén. Napi? Tawang ci? Dan. Bon Jovi. Inggih. Bungut monyong sing bisa sepi. Oh, cang Bon Jovi, bungut monyong sing bisa sepi. Yén Ida Anaké Agung tawang ci? Kénkén? Ketekan uku. Kénkén to? Sida landep ukir kulantir. Kénkén artiné? Didoran ngep betenan kenyir. Aduh. Rau. Ya. Masa gelah istri-istri ngabana kenyir? Oh, yén istri tan kenyir. Sing. Batalang, Kang. Batal, nggih, batal. Yén istri sing kenyir. Mula sing. Blimbing matanem. Blimbing matanem. Nggih, blimbing matanem. Kénkén? Kebing-kebing kelat kaman. Aduh. Aéng baci pragang, ci. Aja né. Masa moné jegégné blimbing matanem? Mut usah. Nggih. Lebih baik nyuh puyung duang ijeng. Si orang-orang baik-baik pasti lo ngerti nih, oh. Nyuh puyung duang ijeng. Benar. Rebut buyung kijang-kijang. Ih, kan ke basang patkai né kan milu kéto masih. Angiang. Waduh, gén. Eh, jak sing ada munyi lénan kénto buin. Mara gelah pesu aéng buat méng wada gelah. Ketagihan kéngkén bungut ciné. Ketagihan makisid. Hah? Ring dija makisid bungut titiang? Itu di dor kabelé janglah bungut sia. Mimi kena sekrum bungut titiang. Sekrum, kena sekrum. Yén riki ngangsut wau cocok. Cocok. Tetiga macangkem. Teteluné? Asiki bungut titiang. Dadua. Kekalih cangkem Palungguh Cokor Déwa. Tetelu? Tetelu bungut to. Eh, sakit nat buraé. Nilé-nilé tetepukin ci ja. Hobi, ngéno no. Lancang yuk. Kija melali. Lancang. Kija. Bungkulan. Bungut ya. Tun aé ci kéto. Betawang cai gelah di Puri Setata Kasemetan. Inggih. Né jani kéngkén cai patutné ngaturang ayah kén gelah. Nggih. Pang sida paripurna kayun gelah. Nggih. Itu nah, cai karan duag magending. Magending uning. Lagu pop ci bisa? Lagu poh uningin. Lagu apa? Lagu poh. Lagu poh. Ama-aman tian. Lagu pop. Lolos bungut cina orang pop, eh. Ngepang nak kalu bunguté, son ngepang mareng ngangang, tawang. Ngang. Eh, mamunyi. Ngangang bunguté son ngangang ngepang sandara. Oh. Ada ngidang cing orang pop. Yén bungut ngep yang kenang munyi. Ah, ngang ngomong langsung ngepang bungut cainé. Oh, dingehang petan nyambung. Coba lagu pop. Lagu pop. Lagu pop. Lagu. Eh, kéwek san iki orang. Yé, iraga melajah né sing bisa, pesanang pelajaran pang bisa. Nggih. Coba, coba. Nah. Lagu pop. Pop. Lagu pop. Hai. Kan luung dong. Cara bekecot bungutné. Eh, lagu rock ci bisa ra? Lagu rock. Gam, gam. Oh. Ada lagu rock jani. Aduh. Aman ada lagu rock berarti ada lah lagu celana panjang. Tuh, né mara jelema belog. Lagu rock tuh patuh ajak lagu jazz. Ané kéngkén. Aduh, né kéné tuh. E, u, e, u, e. O, a, a, i. E, u, e, i. Oh, lagu rock, lagu jazz. Betawang ci, lagu rock patuh kén lagu jazz. Eh, pamekas lagu baraté cai bisa ra? Lagu barat, nika manten ampunang ngambil lo nyalit ring Ida Dané né. Kéngkén. Siap rengas, sampi pegat taliné melaib. Apa hubungané lagu barat ajak sampi melaib? Lagu baratné ané sing melaib-laibané to, Gra. Oh, saja. Aduh, Rak, Rak. Yén orang gelah cai duag nak lengah. Yén orang lengah nak duag. Lagu barat kanti ngrengasang siap. Yén orang masuk hari Minggu cai ngaba buku ke sekolah. Hah? Titiang té nak gedeg kén guruné, titiang. Ngujang ci gedeg kén guru? Sangkal cang gedeg kén guruné, ada guru belog ngajain cang. Kéngkén guruné? Yén sing guru belog ngajain cang, ngudiang sebilang cang masuk, Pak Guru tetep matakon kén cang, kan? Kéngkén guruné matakon? Rak, Rak, dua ditambah dua berapa, Rak? To ranci guru dua. Guru nu matakon kén cang. Oh. Eh, sambil san bungut cié. Guru orang cai belog. Guruné té nak nguji kemampuan seorang murid. Cai bi maan pelajaran matematika. Dua ditambah dua sama dengan berapa? Papat dedapetané. Cai inget kan pelajaran ibi apa sing, kéto bojog? Loh, kok tahu? Ya tahu dong. Sudah tahu nanya. Ih, melebet. Mengenai. Nggih. Ingsak. Eh, nyén daging ingsak ci? Hah? Niki kalplet, Kak. Karpet, itu kalplet. Oh, nah, nah. Kalpleng. Eh, Rak. Ya. Jak gedé san bayun cini lagi ngamplengin gelah. Hah? Tengah atuh titiang. Man busan gelah mabadan kena kampleng kadang mesne itu becik. Aduh, titiang uli Bangli, negakin truk, ujan bales ke di Kintamani marung nget. Semutan limane tawang. Aduh. Oh, artinya cai muwadan busan. Nggih, tengah atuh tiang. Oh, sing. Nah, sing kan. Bang karbit nes. Apa nih? Biune. Pengalan tasak. Nggih. Magending naik, Rak. Gending. Gending, Rak. Magending. Magending. magending sengal-sengal cara jelema asma ka kéné. Bén dang pesu gending né. Aduh. Né ngalang. Dadi kéné lacur nasib titiangé. Gelah tunangan mémé bapané sing lega. Kujang jani ban titiang madaya. Tapuk mémé bapané titiang bat patuh. Oh, kekéné jeneng mantuné, cara kedis téngkék. Nagih nemenin panak kainé endén malu nah. Bén pidan ja teka calon mantun kainé, sugih, ngelah mobil méwah, to lakar baang panak kainé pang tawang cai. Cai awak kekéné jemak cara bé cai. Lablab cai bén telun mara gebuh. Paketeltel, yé matané ulun. Marasa déwék dadi teruna lacur. Kudiang jani bati tiang madaya. Panakné demen mémé bapané sing lega. Menep, Ra. Apa pesu da Supermi né? Matawang cai gelah kasebetan kéné di puri. Masih cai ngaturang gending paketeltel. Mesuang yéh mata pada kekéné. Tan kayun paketeltel. Gelah sing nyak. Ayo pakecilcil sana. Nah, cai naké badueg ci ngaturang ayah, cang betara panggung. Ayo, gendingan kekéto. Dadi ocem sebeng adiné. Apa ada, ada apa? Sing ada apa. Yang sing ada apa, men cai magending mo. Sing apal aja. Abes sebeng. Dadi ocem sebeng adiné. Apa ada di ngadi ondok beli. Kuliah bulan suba, samré-samrésan. Adi pegat begadi ngalahin beli. Ngalih mitra lah nito. Dong kadén beli tiang sing nawang. Sing madaya ngademen lan datang. Badan dokter mati. Ayah beli sumba, ulian beli. Gadis curik mabasa lala, mabasa lala. Bongkong benar, benar sadang di tujuh, sadang di tujuh. Ini bungoté wayah, bungoté wayah. Lelah terus, terus, kita bubuk itu. Aduh, meletus. Ayo, iku, iku, iku. Ayan kakéné, kenal beliné. Ati yang mati. Gadis curik mabasa lala, mabasa lala. Bongkong bongkong. Aduh. Ram. Mancan suan magending mawék ka manci makejang. Kamené ten wék tu. Hah? Bajuné wék, benangé ten tepuk. Kéngkén. Bayuné lah jelék, tunangané ten tepuk. Ah, mara gén sun lalenin mok nyén? Lok. Lo nyén. Lo galung. Bang aku jelék, bayu sing dadi kéto, Ci. Selanjutnya bagaimana? Selanjutnya bagaimana maksud lu? Selanjutnya bagaimana? Selanjutnya bagaimana, Mas Rio? Nah, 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 nah. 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 Nah, nah, to, nah, nah, to. Nah, nah, nah. Duh. Punapi niki? Asal bagian pesun magening. Nggih. Inget pakapinang pangabih gelah jaga. Dadi sing taén tangkil ka puri. Kayuné sané mangkin. Inggih. Nah, jani gelang diolas kapining cai jak dua. Pendakian ka Karang Kepatihan, pang sida tangkil di ajeng gelah. Inggih, inggih, durus, inggih. Durus. Gelah ka puri malu nah. Inggih. Yan ngelah Gusti nyem pang bisa nyem. Sakéwala kéné. Engkén? Cai jani matur ring dané Gusti Patih Agung, cang sing pati cocok, cang. Ngujang kéto? Aduh, patih nyilih pis kén cang sing nguliang-nguliang. To belin pis belin poh, Not. Belin poh. Oh. Jani cai matur aja tetelu, kan? Kéngkén? Tan uning tu, tan wénten tu, rarisang tu. Sing dadi lebih. Sing, nah. Nah. Tan uning tu, tan wénten tu, rarisang. Tan uning, tan wénten, rarisang. Do sangetanga. Masa Gusti Patih bisa kerud amat gitu? Bisa sing ngelah apa Gusti Patih? Iraga parekan sing kuangan apa? Mon kené. Sangkal ada tutur cara jani, kayu putih Karangasem. Gusti Patih jelema resem. Yén iraga ja dadi patih, mara cot. Nyén ada nyamin pada Gusti Patih. Antekan uli Tamblang. Antek kauh ka gumi Lovina. Sing ada nyamin pada. Abra. Wicaksana. Mawibawa. Amonto déh. Botlah bahané. Wéh, wéh, saking mula celang cai matolihan. Celang. Kabatek bira buaké suba ada doren cainé. Mawen nglingkung lantas raos saprajani. Nah, waké ja kal nganget tengundukane dongsé. Réh cai madan parekan sayang. Bisa bakat pamelin poh ya. Nah, sing. Kéwala ada mabuat takon waké kapin cai. Dadi tumbén didian ci tangkil nyaman ci perak dija. Tan uning tu. Hah? Dong kanti kali jani kodén madan tangkil. Apa mirip gedé pesan, jemaka gaéné penyaman ciné. Tan wénten tu. Sik. Saking mula gedé tengah jeboné. Kabatek mirip payu di tunggu pekalukané. Sing inget ya kapin pergustian, sing inget kapin kalingan. Kéné seneng. Jeneng kan kaiba, yén mula cai tan pramasuka mamarekan kapin waké. Waké masih tan lega, tan pramasuka ngangon cai parekan. Pang taén, waké maid jelema saé perak majani. Rarisang tu. Bisa i perak jani laba. Iras. Nénéné malu. Paling waké nyabsab tinakan nyaman ciné. Nak dija ya megap. Tan uning tu. Aéng melid san patih néné. Sik. Yén kéné ya unduké. Mirip suba saéka. Patuh itungan cai. Pang maan ja mirip ngejang waké. Kéto mirip budin ciné. Tan wénten tu. Hah? Apa ya bin orang aja nih? Né jelema kéngkén ajak waké nyatuané. Jelema biasa, Dén. Dong asing petakon wakéné sautang cai, tan uning tan wénten tu. Waké nak pedih né, jagur waké ilat tijan. Rarisang tu. Rarisang tu, rarisang tu. Tan uning. Tan uning. Tan wénten. Tan wénten. Rarisang. Tan uning. Rarisang. Mu amah pamelin pohmu. Wéh. Tuh. Wong kecundun kadi kedék emplégané né. Salah tampi waké. Ningeh pasaut nyaman ciné. Asing takon waké masaut tan uning tan wénten tu, cai ngruka. Tan uning tu. Né jeg patuh pasautné. Jatin nak kéngkén kena sir kéngkén. Tan wénten tu. Ira? Ya. Dedunun pedih basang waké dah. Yén waké man gedeg, bentat waké gedeg tiga. Rarisan tu. Wih, celih otak cainé. Yén nu cai ditempuh kok cai. Sangkal cang orahin déwék ciné. Au. Di taun 2000 né nak kéweh idupé dadi jelema pang tawang ci. Ngujang kéweh? Gumi gunjang-ganjing. Au. Saring-saringin nampi raos anak. Bener. Provokator liu macelep. Au. Ané kar makadung ugang iraga manyama braya di banjar-banjar, di désa-désa. Bener. Cang idih kén déwék ciné. Kéngkén? Cai ngelah pemimpin. Au. Kangin tujuang aman suba madan bener, lantur tutang ajak makejang pang tetep iraga bersatu kéto kena cang. Artiné pang ngidang iraga bersatu berkelompok. Do raga anu dadi manusa mula wajar berkelompok pang tawang cai. Binatang bisa berkelompok pang tawang cai. Sangkal ada kucap son politikon. Benar. Ngidang baidup paras-paros sarpanaya selunglung subayantaka. Nah. Cang pang luung, ia pang bangka. Ya. Jeg lumar ci bungut ciné mapeta. Sing san cai ngajiang waké nang bedik. Diajeng panjak cai bani kéto. Ngawak, ngawak. Nang pragat mentuh. Inggih, inggih. Semeng cai nekén karang kepatihané. Apa mirip mabuat patut aturang cai kapun waké. Madaging, madaging Gusti. Titiang rada grudug sané wau tan purun tangkil semengan pisan. Napi mawinan asapunika? Menak kéngkén? Ri sedekan dané Gusti Biang nyodang wédang linggih Gusti. Mawinan titiang tangkil semeng sakadi mangkin, titiang kautus ring Ida Anaké Agung, mangdané Gusti tangkil semengé mangkin. Pang sida mena tangkil ka puri. Inggih, inggih. Sing dadi karya. Patut pisan. Dabeng dadabeng déwék ciné. Inggih, inggih. Tangkil. Jil Surya saking Ana sira ratu. Hah? Eh, lubak tapis. Jelema cicing sinot. Titiang niki no natasang napi? Dong gaé apa jemak ciné? Pesan. Cécé. Enggak. Pitaken mau syukur Déwa Dwagung. Mami sang lugra, Mama. Maka sami sampun ngapah pangabih-pangabih tangkil ring ajeng kadi mangkin. Yén menawi wénten baos yata titah, sanang durus Cokor Déwa ketel pawecana kadi mangkin. Titiang sampun siaga, Dwagung. Terus? Ada mula sarat lakar baosang gelah kapining. Sing ja lén. Né té unduk gelahé dadi rabi dini di puri. Uling mara mencegan cokor gelah dadi rabi. Tur maning mamadu anggan gelah. Sing taén sing gelah ngrasang rasa liang anaké dadi rabi, Paman. Sujatiné té, setata sebat, setata duhkita pangin gelah dini di puri. Né aget ada parekané makadadua. Sasai-sai ngidang ngeliangin kayun gelah. Yén sing té buka kéto, Paman. Méméhan bragasi bak gelah ngenang wicarané né tepukin gelah dini di Sinuraja, Paman. Dwagung, Dwagung. Dados nemé mangkin, Cokor I Déwa. Lintangan rasa mabaos, tur maning maos sang raris, indik tan wikan Ida Iraka nganggén Cokor Déwa rabi. Banyak rumasat kanan Ida Anaké Agung. Yén kantos baos Cokor Déwa, wénten ngaturang nguningang ka puri, majanten tan becik linggih Cokor I Déwa. Dwagung. Sebat, Paman. Pét pradé ada panjak gelah silih sinunggil. Nekedang baos gelah, pamekas kapining Ida Beli Agung. Yén gelah sing, Paman. Adakah gelah pang makejang panjak-panjak gelahé nawang. Kéngkén maka sujatiné sakit keneh gelahé dadi rabi. Yén amonto suba makeloné, Paman. Bet gelah nekepin unduk gelahé dadi rabi, apan kaliwat lek saja. saja gelah kapining matuan gelah. Pang sing kasinengguh, sangkaning gelah ngreredang puriné dini di Sinuraja. Kéwalané jani sing, Paman. Mumpung ada galah, lakar édéngang gelah, lakar ungkap gelah makejang. Yén kéné tetingkah rabin gelah. Setata mabatan anéh marep kapining gelah anggon rabi. Yén kapining madon gelah I Candra Déwi. Sasai-sai kadi rasa ngidang ngrunguang. Kasayangan mémén kasungi, Paman. Kéwala yan ukudan gelah. Da ja kebuan. Da ja, kadi rasa bulan cepok gelah sing tan karunguang dini di purian. Yén buka kéné tingkah rabin gelah. Dija melahné gelah dadi rabi, nang Paman makeneh. Sipa. Rasa tan sipi rangkayun Cokor Déwa kadi mangkin. Madaging yukti kadi baos dué. Yén asapuniki kawéntenan Cokor Déwa. Dados rabiné ring jagat Sinuraja. Luir kadi timbangané, nongén anéh dados sayang Ida Raka. Nggih. Titiang patih tetatan dué saking jagat Sinuraja. Misadia titiang pacang maripurna yang kayun Cokor Déwa. Selehang, sapunapi daging kayun Cokor Déwa selehang sané mangkin. Eh, Paman. Sing ké Paman lek matur buka kéto marep kapining gelah. Matakon mabalék kori mén, Paman. Yén monto suba Paman makeloné ajak gelah. Sing san Paman ngresep kapining kayun gelah maka sujatiné. Gelah mula tan suka kamaduang. Né jani kénkén bet Paman mawinaya. Pang sida ja gelah mamungkul dini di Puri Sinuraja, Paman. Dadosné tan pramalédang Cokor Déwa kamaduang sapunika. Cutet gelah tan suka. Mangda sida mamungkul. Tuah beneh. Nggih, titiang pacang mausaha Déwagung, sasidan-sidan antuk titiang. Kéwanten awak, Paman dué jagi pamitang titiang, mangda wénten nyarengin titiang ka penangkilan. Irika titiang pacang mawinaya mapinunas ring Ida Raka. Dumugi kasidan pinunas titiang, Déwagung. Kéwala kéné, Paman. Gelah ngingetin ragan Pamané, nah. Yén gelah sing melet sing munyin Pamané né gedé-gedé buka kéné. Sat makayang gelah cara cicing ongkong malu sing lakar negor. Né jani buktiang malu pajalan Pamané. Yén suba mabukti, ritatkala ditu mara gelah lakar ngugu. Kénkén maka sujatin baktin Paman marep kapining gelah. Pangabih tetatadan gelah uli Guraji. Sampunang Cokor Déwa sumenia ring ayah titiang, Déwagung. Lunga Cokor Déwa. Gelah lakar ka purian. Madiolas nang idih kapan cai makeneh duang. Nggih. Da pesan geladak guduk sini apa ka penangkilan. Nggih. Ni bena besek lantas tangkep ya tetangkis di peparuman. Yan inah kemana cara sekan barong. Nggih. Bena ngisi tapal barongé, cai koh ngisi. Kija ja kipakang bena, kija kitokang bena, cai pang milu nutup. Nggih. Yan buka sekan gong. Diap pengoyong dadi tukang ugal, cai kola nepukin celah, kempur ya tegong tepak. Pur, pur, kiri kata beteh. Nggih, nggih, nggih. Dah, oke. Nggih, terus. Ngurah saget neh meleh. Matur sisip mamitan lugra titiang Ratu Agung. Yukti angup titiang sareng sami. Ngantenang mungguing swabawan Cokor Déwa ritatkala. Yén dados inargamayang titiang malih. Luir pénah kadi Sang Hyang Indra, mapalemah marikanang jagat. Kabéh raris antuk baudana tana mantri dué sané kalintang pacan. Dados nemegelang pikayun Cokor I Déwa, ngénteranipun I Bretah Cana sami, mawinan sumuyug baktinipun majanten tangkil kadi mangkin. Lédang, disampun wénten ring ajeng Cokor Déwa makasami. Baudana tana mantri, parekan dué makasami. Durus, kawitin daging bebaosan dué. Lédang. Paman Ngurah. Alih Rakryan Agung. Kéto masih cai logam kelawan perak. Gargita kayun gelah nyingat buat tegak pamang kairing ban parekan gelah maka rwa. Tur maning ri sapamedal gelah kadulurin lantas ban sembah pangubaktin paman né madan utama. Nah, né ngawinang rasa katiwakin tirta sanjiwani rasa kayun gelah di pelengan jani nyén paman. Nah, kéwala apan suba pada melah tegak paman di ajeng buka jani. Rasa tan sida gelah pacang ngawitin daging peparuman agung. Ledang dados sasapunika, Ratu Agung. Apan cingak gelah kondén yén madan jangkep ada dini di penangkilan. Sapasira malih kayunin Cokor I Déwa? I Cening Bagus putran gelah. Yé, Ratu. Suba dayanin. Dadi Ida. Manggiang, manggiang, titiang benak, Ida Yana. Benak putran gelah. Mamitang lugra matur sisip Ratu Aji Agung. Matangi Déwa Ning. Nah, yén unduk sembah pangubaktin Déwané suba lantas tampi aji di pelengan. Kanti lantas I Déwa kapendak tekéning parekan I Déwa ané utama pamekah tekéning I Pérak. Dija lelungan I Déwané, dija lantas wénten di anak. Yé, tega. Bah, apa tuh? Yén suba pelih to misi Ida ben dengkikin dia. Ada di parekan, Rak. Hei, Pérak. Gak kan banci. Kejengat, kejengit cara cicing, sisigin jahe bolon. Paman Agung. Yén amonto seken baos gelah tekéning paman, pang sida paman nglémékin panjak gelah ané ada di sawengkoning puri, utamaning kéné Pérak pamekas. Bani lantas lapat-lapat ia tangkil di penangkilan. Sing san paman taén mapanglémék, ha? Pérak. Cai dadi apa dini, Rak? Titiang wantah kaulan Palungguh Cokor Déwa, sikian titiang. Parekan gelah. Inggih, inggih. Yén marasa bener kén dadi parekan, pang anutin partia sesananing parekan, tingkah nyawita ring Sang Boh Pulaka, luir wewelangan tinebah dening pangingoning warna. Ngawag-ngawag ci tangkil di penangkilan. Bedila! Gaé nang cemir buah ketongos, pantes apa desa? Kalah! Kalah! Wéh, yang make telas nya. Dané Gusti Agung to kadén ji nyaman dia. Né nyaman ji di dina. Siap. Oh, yang orangnya benar melawan. Mamitang lugra matur sisip Ratu Aji Agung. Kaping ajeng titiang nglungsur geng rena sinampura. Riantukan yukti titiang kasép rauh tangkil ring aji. Wantah sadurung aji ngruntuhang wecana ring sikian titiang. Ping kalih ring pangabih dué makasami. Yukti makesiab manah titiang aji. Riantukan ri sumedal aji, kantenang titiang masiosan pisan padodongan duéné. Yén ragamayang titiang tan bina kadi pucuké kuca aji. Sepuh ladeg prarain ajiné. Menawi ta sangkaning pangubaktin titiang kirang ring aji. Punika mawinan aji banget sungsut sajeroning kayun. Yéning wantah aji ledang, durusang aji mapica baos. Cening Bagus I Déwa. Sida lantas I Déwa marna kénkén semitan aji, ritatkala katangkilin ban pangabih linggih kalih parekan muang I Déwa di ajeng buka jani. Sing nyén lempas kadi panarkan I Déwa. Cara pucuké kuca sebuh ladeg prarain aji apa né ngaranné nya. To mirib I Déwa engsap. Ping telu, ping pat aji mabebaosan. Pang sida digelis I Déwa jangkep makurenan. Apan sing ada lénan buin né patut sandang glantingan aji riwekas I Déwa putran aji sinunggil. Sida lantas I Déwa nglinggihin kadi baos aji. Nah, yén warsayang aji téh unduk I Déwané jangkep makurenan. Liwatan kén dasa tiban suba I Déwa ngambet rabi. Tur mani kanti dadua I Déwa ngambet rabi, buka dadua tan sida ngadakang putra. Sing né patut sandang sungsutang aji, né patut sandang sebetang aji. Apa buin lantas aji suba kabaos lingsir. Uning lantas kadi pamargin Ida Sang Jara Taru ané mungguh ring kecapin atma prasangsa. Séda Ida tanpa putu, awinan papa raga atman Ida riwekas, yén dadi ban aji pang da buka kéto pamargin ajiné. Mamitang lugra matur sisip Ratu Aji Agung. Risampun piragi titiang wecanan ajiné, rasa katuwek ularsan titiang aji. Wantah madaging sakadi wecana dué. Sué titiang sampun ngambet rabi. Samaliha kantos kekalih somah titiang sangkaning pasuécan ajiné. Kéwanten rauh mangkin tan sida titiang aturang putu ri sasat kuangen, Aji. Ampurayang sikian titiang. Duaning titiang kalintang tamet anggén aji putra. Ri tepan mangkin tan sida titiang matur, Aji. Sampun ja titiang mausaha. Sekala niskala. Taler nénten prasida titiang aturang putu ring aji. Ampurayang sikian titiang, Aji. Kéngkén, Ning? I Déwa suba mautsaha, kéwala kondén ada paican Widi né patut sandang tunas I Déwa. Ratu mamitan lugra, titiang Ratu Déwagung. Disampun tunas titiang, runtuh wecanan Cokor Déwa ring Ida Hyang Anak. Punika taler atur pangwales baktin Ida mantuk ring Cokor Déwa. Dados makakalih manahan titiang rumasat nyeselanga Ratu Déwagung. Kadi atur Ida Déwagung Gedé. Maseselan duaning tan sida rauh mangkin Ida ngardinin putra. Punika taler Cokor I Déwa, mangda wénten putra sangkaning Ida Déwagung Putra. Kabaos putun Cokor I Déwa. Bénjang pungkur mangda wénten pacang anggén ngentosin linggih kapraboné. Dados napi kawéntené mangkin? Kadi panikan Cokor I Déwa. Dasa warsa sampun suénnyané Ida Hyang Anak rerahan Cokor Déwa rabi. Kekalih malih rabinnyané Ratu Déwagung. Riki taler titiang nyelisik pulung ayah. Yén wilah-wilah titiang mangkin ring yasa kertin Cokor I Déwa. Sekala kalawan niskala tan wénten mimpas Ratu Déwagung. Ring sekala madampiak panjak dué kadi mangkin ngaturang bakti ring Cokor I Déwa. Boya té sangkaning suécan Cokor Déwa tan mari ring ipun i prakancana sami. Punika taler ring parhyangan, ring dang kahyangan, kahyangan tiga. Rauh ring purian Ratu Agung. Ngawit saking mlebonan Raja Déwata ngantos maroras nutug pitung dinané, sampun kénten ngasti kaping untat raris mamendak mrika ka dalem puri ka Besakih. Disampun rauh saking mamendak, manut ring bacakan lontar Usana Déwa, mangda linggihang ring rong tiga sané kabaos nglinggihang Déwa Pitara Prastista. Duaning sadurung Ida malinggih ring kamimitan, durung prasida patutné lakar nyelewadi ring anggan Ida I Mantu makakalih. Kéwanten panados napi mangkin? Durung taler suéca Widiné yén manahan titiang. Minakadi leluhur dué ring purian. Maka cihna kadi atur Ida Yana. Sampun mautsaha sekala taler niskala. Mangda prasida rabin Ida mobot, taler nénten Ratu. Rauh ka manah titiang raris. Tan sida matur malih, tan sida malih ngatur ngayah. Panelas yukti Ratu, Déwa Agung manah. Ledang cokor Ida pikayun. Ngawag daweg titiang, Agung. Disampun wilah-wilah titiang. Baos Cokor Déwa ping kalih atur Paman Dué. Rasa cutet tunaning nungkak pamarginé. Sané sandang marginin sami ri sajeroning mapinunas. Mangda wénten putu mijil kadi mangkin ring puri, Déwa Agung. Dados kantos mangkin taler nénten kasuécané. Yén kamanah antuk titiang namet, amuniki kawéntenané ring puri majanten sampun sangkaning i anak sané sungkan. Wah. Kéngkén, Paman. Putran gelah ané sungkan, awinan tan sida I Cening Bagus ngaénang gelah cucu kéto atur. Inggih, inggih, Wah. Ida Hyang Suryaning kawéntenan i anak. Prarain Ida sugra titiang jeg seming kemang lemlem. Angan Ida raris serahina sayan ngirisang sungkan i anak, Wah. Kémaon pinunas titiang. Sampunang ugi Cokor Déwa kantos kaméweh-méweh ring kayun. Yén wantah kangkat atur titiang, jeg gelis taman i anak, mangda sida lunga ka telenging wana nunas tamba. Sapisanan raris pamarginé nunas ajah, boya bénjangan i anak pacang picayang Cokor Déwa singasana, Déwa Agung. Cocok, cocok. Pur, pur, ji. Pur, pur, jir. Nang ngudiang ciné? Maseka gong ké titiang sareng Gusti. Iya, Ratu. Maseka gong kéngkén kenang cai. Gala. Gala. Mamitan lugra, Ratu Déwa Agung. Disampun dingehan titiang atur belin titiang ipun I Agung sapunika. Yén yukti mangkin Ida Déwa Agung Putra sungkan sapunika. Kadi pangajeg dané, mangda Ida Déwa Agung Putra digelis ka tamanin mrika lunga ka tengahing wana, sapisan raris nunas ajah. Kéwanten yén kadi manah titiang, pradé Ida Déwa Agung Putra nikain Cokor Déwa mangkin lunga mrika ka tengahing wana. Janten ring puri pacang maweh sungkané malih. Rabin Ida malih maka kalih, duaning katilarin andorakan Ida, janten pacang nyungkan kayun Ratu Déwa Agung. Yén sapuniki kawéntenané, bang Hyang Jason titiang sareng parekan dué makasami jaga ngaturang ngayah. Ngrereh ipun I Balian, ngrereh ipun I Dukun, sané sidi mani siget mausada, mangda ring puri Ida katurin tamba. Punika taler Bhagawanta dué, sané kabaos Sang Sedaka, pacang mapica ajah ring Ida Déwa Agung Putra. Taler jaga penah pundut titiang, mangda ring puri Ida mapica ajah. Asapunika kadi pamatut titiang katur ring Cokor Déwa, ledang piarsayang atur titiang. Nénéné malu. Dadén itungan murahé, pang sida para dukun, para balian. Katekan Ida Anak Lingsir tedun ka puri. Tedun ka puri. Di puri lantas taman Ida Anak Ida Déwa Agung Putra. Wah, maduluh pesan panglogikan pamineh cainé. Kéwala di tempat pada tlektek waké. Nyak cara sesengak, ngwaluh cai dadi jelema. Jete lantas bungin, makeneh mirib cai, bakal ngajiang déwék, ngajiang atur cainé. Wah, yén kéné patuh pailehe. Cara cai mirib ngelah pianak gelem, kabatek mirib gegelah cai ngabehang. Dong dokter tundén cai ka mulih, katundén ngubatang, nyuntik pianaké, kéto mirib itungané, kéto mirib. Kedék ya kedék tiang ningehang raos beli. Né mara salah ban beli nampi. Di pamineh beli, yén ada jelema bakti, pangabih ké ya, parekan ké ya. Nyak majalan batis ya ngatur ngayah, terus tengohan beli mungin jih. Yén kanti menaké nak lingsir, iring mai ka puri, pacang mapijajah, rumasat ngrerehang kasucian Ida, kéto cara pamilet beli. Apa binané? Yén beli ngaturin Déwagung Gedé, lunga ka tengahing wana, rumasat beli, ngrerehang kawibawan puri dini, pamekas Ida Déwagung Putra. Buin besik. Beli mara nyamatan, patuhan beli unduké, cara tiang ngalap anak gelem jumah. Mirip kaliwat sugih tiangé, dokteré pang ngorahin tiang mulih nyundik panak tiangé. Beli kada nawang. Pican Ida Anaké Agung, né tunas tiang, né tunas beli, madan sasanan. Mirip sok ben panak somah tiang buin mani sing ada. Mawinan sing sida, tiang ngalih dokter, ngorahin tiang nyundik panak tiang jumah. Yén Ida Déwagung apa kuang di puri. Mirip 100 ada balian, ngatur ngayah, ngatur tamba ka puri, buka 100 icén Ida pica. Siu bagawanda dué, mapijajah ka puri, buka siu aturna punia, da beli ngrerehang kawibawan raja mrana di puri. Cacah! Dong kanti kenyir tujuh kang raos sing cocok. Pencak pakai beleng tiang. Pentes. Pradnyan cang ngitung ngayah kadi jani. Kéwala di subana pada keneh waké. Sayan mimpas raos kelawan laksanané. Dadi kéto? Cai dadi apa? Oh, prajani beling sapa? Dadi pangabih pada cara beli. Dadi pranggo ci di puri, liu tunas ci, pranané, daging puriné anggon ci kasugihan di Karang Kepatihan. Ngraos lantas dek tuna, lacur kadi jani, nyén ké nampi petenané, nyén nampi raos ciné. Pas mara dibi ampek ci nyemak cainé. Dadua ci nyemak motor baru, beliang ci pianak ciné tuda. Bén sada bangga. Dia Patih Agungé tegak cai, mirip makeneh bakal ka griya. Nunas pamarisutan, nunas pamrasita. Apa lantas artin pajalanané? Apa? Beli, Beli Agung. Setata pamineh beli. Dadi sing magutuk kén panglaksana di madan sekala. Cén awan buka kéto. Yén jani motoré né beli tiang beli dibi, to anggon beli nyukat, anggan Ida Déwagung, pang patuh cara motoré, tegakin tiang ka griya, keneh beli ngatahan Ida Déwagung ka griya kéto, ka pasraman. Motor beli kada nawang, motor madan barang. Bén mani tiang mat, bén mani dadi adep tiang. Bén puan tiang mat, bén puan dadi entongan tiang. Mawinan ia tegakin tiang, aba tiang ka griya, tunasang tiang pamrasitan. Pang nyak selamet, pianak somah, makejang negakin tiang pradaya negakin motor to. Di telun jani, koné beli, mayuh jeron belié, mayuh umah, leteh koné umah belié, yén suba kéto, ngudiang sing umah belié, suun beli atur beli ka griya, ngudiang prana tedun di umah belié kéto. Cacak, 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 cacak. Marasa bengong jani gelah di pelengan jani. Mirengang kalih nyingak unduk bebligbagan pangabih linggih buka dadua. Nyejerang né madan patut utamaning pang sida melah linggih gelah nyakrawerti di jagat Sinuraja. Kéwala di subané pada kayun-kayun gelah atur pangabih linggih makejang nyén pada patut. I Agung lantas matur tekéning gelah. Apané cening putran gelah kabaos sungkan? Pang cening lunga ka telengan wana, nunas tamba sapisan nunas ajah, apané cening lakar ngentos linggih gelah riwekas. Sandang pikayunin atur titiang, Agung. I Ngurah matur tekéning gelah. Sang maraga balian, kalih ida nak lingsir, tuntun penak iring ka puri pang mapica tamba, kalih mapica ajah tekéning i cening. Kéwala di subané pada wilah-wilah gelah atur pangabih linggih apan makejang pada patut. Lané jani pada kenehang bareng-bareng. Yan di puri nyané cening lakar tunasang tamba, tunasang ajah ring ida nak lingsir. Beneh yén nyak i cening seger di sajeroning buka telun kalih pitung dina. Benjo lantas Ida Sang Hyang Widi, kanti lantas i cening atiban gelem, dong sing atiban ngiring nak lingsir di puri. Nang tegarang né pada kenehang malu. Ada lantas panjak gelah nunas padéwasan. Mragatang karya di désa-désa, makejang lantas pagrudug tangkil mai ka puri, dong sing cara pitik ilangan ina pabriak ngawan panjak gelah. Kenehang té malu. Nah, kéwala yén manut nyén di kayun gelah, atur i agung mulané patut sandang. Gumanti wikan Cokor I Déwa Dwagung. Ngramang san mentas. Buta. Buta. Waké raosan ci buta. Apa saking cai mirip sing bisa negakang désa? Oh, kalah. Eh, tegakang borak. Sing kapok-kapok dadi jelema. Cening Bagus I Déwa. Inggih titiang, Aji. I Déwa suba mireng pamutus baos Aji di Paparuman Agung. Kasaksinin ban pangabih linggih kalih parekan. Kéwala yan di pelangan jani da nyen I Déwa salah tampi kén nunduh baos Aji. Da nyen Aji baosang umat maputra tekéning ragan I Déwa. Nundung kadi ragan I Déwa. Sing ada kayun Aji buka kéto. Yan di puri nyen I Déwa lakar tunasang Aji tamba, tunasang Aji ajah ring anak lingsir. Sinah makelo Déwa lakar seger. Apan nu kagulgul ban rabin I Déwa buka dadua. Samatra nénten wénten manah titiang kadi sapunika. Malih titiang nyuksemayang pisan muing kaledangan Ajiné. Ngicénin titiang piteket-piteket. Dumadak-dumadak sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Malarapan titiang nunas tamba, sida titiang digelis ngaturang putu ring Aji. Apti kayun Aji di pelangan jani pang digelis I Déwa seger. Tur maning pang sida I Déwa ngincepang né kabaos Asta Dasa Parwa, utara menawa amun wéh ikang sastra sarwa dusti. Apané kagelaran Sang Nata Ratu angawerat di bekasné. Sampunang sumenia. Sadurung Déwa lunga, iringang Aji ka Pamrajan Agung malu. Paman? Terus. Cocok, cocok. Cang petel duan cai. Pasal kalah. Ya. Mula saking kuping ciné bongol. Curak kupingé. Yén monto melit duaké mabesen kapining cai. Marasa bena ngelah bungut mangkok, kapah jeneng cai masikatang, pabedékang ja bena nyatua kéngkén. Liu raos katiané, sing lantas ada nampi, tékol bong kéngkén. Sara siap matatu di bong, nguntul. Logam. Titiang. Apa ja petang kita? Tékol. Oh, cara siap matatu di bong. Nggih. Kadén ja kal mati ya. Tan padem. Cung ngaruan mati. Punapi? Yén bén mani cai nepukin. Inggih. Pakemar kal ngeleban siap di kalangné lantang. Inggih. Nguntul bonga siapa né kalebang ya. Inggih. Saha ngidem matané. Inggih. Da duga siap to kal kalah nah. Tan kaon. Siap tondén karuan kalah. Raris. Siap mesikan bayu. Kénten. Nolih lambung musuhé. Pang sida kebarena katebaka pang nyak bangkut nah saji pang ngawak. Kénten. Kadén padem. Bén besik. Nggih. Dibi tepukin bena cai di cariké kelinjak-kelinjak nang ngudiang kita. Titiang ngulahin kedis, Gusti. Oh, ngulang kedis. Nggih. Kedis apa ulang ci padén ci? Puyung jering makakaban sing misi apa? Inggih puyung duang tebih, kutus tebih madaging. Oh, né betenan to. Nggih. Né nguntul ya kena. Patut. Apa kasuksman padi misi ya kena? Anggén ngamertaning Ida Dané sareng sinamian, nyak bén baas nampat amat nyangluh né, Gusti. Oh. Yén suéca widiné, nggih, icéna cai mupu. Patut. Ada tempelan ci kén Ida Dané nyama braya makejang. Inggih. Anggona ngején wadukné seduk. Nggih. Anggona ngején basang ci layah. Nggih. Yén suba waduk Ida Dané makejang nyak wareg. Napi? Basang ci nyak lendu wareg. Nggih. Iya lakar sing ada di gumi ya. Ten wénten. To kasukseman padi misi. Inggih. Cara panyambat saran ci mara. Inggih. Sing cara petan ci mara. Punapi? Yén ada jelema ngoyong di bucu mati, nguntul tékol boongné, nggih, sambat ci mirib jelema belog. Tan belog. Sujatiné jelema tuak. Kénten. Benar. Oh. Jelema kawicaksanan. Wicaksana. Makadang sastra. Inggih. Bisa nembelan paminah kén ida dané nyama braya makejang. Dah. Yén pradé idéné paminah, Nggih. bisa ngemang penepat. Sing cara petan ciné. Nggih. Sebak-sebak cara padi puyung, jering makakapan sing misi apa mara. Gusti, Gusti, petapan ilmu padi, Gusti, makin berisi, makin merunduk. Air tenang tanda menghanyutkan. Yén jering niki padiné ten madaging napi, air beriak tanda tak dalam. Tong kosong nyaring bunyinya, peto dén gedé-gedé. Padi puyung, padi puyung. Nah, nah. Padi puyung. Nah, nah. Jak lawan, lawan, bakati kelemah. Nah, jak lawan. Dong ni sanget anggon bener kedék apa? Inggih. Cangkah cumangkah cai nagih nguguk yateng ngesebeng lambung pepadon Yén Agung. Cai nawang. Sapunapi? Siap Yén Agung, siap betén. Nah. Kampid lumang pakeber teka, tebek ené gantet, kéngkén cara ména. Malimuh lantas peliat jelang, suba buruh ya raos sanga. Yén cai apa? Luir cara siap, lau bojog. Bulun kampid reges, ikuh crungcung, mata bengul pilarang, sajawan ida bojang, pang rebut pulet-pulet polon cainé, garang muling cara kotokan cainé. Dong yén kéto lantas, tangkep piata, ulah pepadon ciné, apa mirib bakal ngidang? Ngesebeng jasa nujuh, lambung pepadon wakilé, ngidang mirib, ngidang. Klau bojog, Gusti. Nah, nah, nah. Klau bojog. Nah, badingah babo aing kebeja. Geginan cin ngudiang. Titiang ubu, titiang ulang kedis, maktuk titiang kukul. Ngaba cai kukul? Nggih. Jang ci di kubuné. Patut. To madan kukul kubu. Nang ping gede para jemak bati kukul to. Ngempang mapeta, tangteng, tangteng, tangteng. Ada mirib nak ngrekonang, ada nak nampi. Tan wénten. Huh, Yén Agung lén. Suba kawistara ira raos sanga patih pungkil dayané, makadang sastra cara petan ciné. Piléné nepak kukul, né magantung di balé banjar. Yadiastun mara glendungan, masrangkap ida dané tedun, nak ngudiang to, nah kukul banjar masuara, kéto petakoné. Bén besik lantas, murdaning jagat dini di Sinuraja. Ngep malingep, sing bani, ulian kukul banjar wakéné, makaka. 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 Nah, ngon bena ningahan munyi. Nggih. Yaya. Sapunan kaon, lawan. Nyam, nah, nah, nah. Adéng-adéngin bapa, bapa. Lawan, pagati jeg-jeg gai. Kéné. Nggih. Nyamat cai cara mara. Punapi? Yén jani cai dadi pangabih. Inggih. Yén alih di désa dadi prajurit gumi. Énten. Inan bongkol daya sama ci banjia. Nggih. Ao yén daya melah, domin ci ida dané krama makejang. Yén dayané jelék, nguluk-nguluk ida dané melah dayan. Daya melah. Nyumbungan iban cia. Kawistara tebak ci cara siap betet. Betet. Kampid ci lumah. Lumah. Pakeber ci tegah. Tegah. Cara ména tebak ci. Nggih. Pang keti bara ci suba menang. Nggih. Balet lektakena. Punapi? Oh, jani ané bapa tukang kurung. Oh, kénten. Benah. Nggih. Pang kuda ja bapa ngelah siap benah. Nggih. Buruh ya sambatana, kuala pamuput di subané ya buruh, ya lakar kalah. Sing cara petan ciné mirip, mirip kandi bangkok kanti ya kalah. Nggih. Setinggi-tinggi tupai melompat, kapan juga yén ujan-ujan maglebug. Nah. Do mawinan. Nggih. Cara munyin cia. Punapi? Do nyumbungan iban. Pakeber ci tegah sama ci cara petan ci mara. Sing ada kaya cucuk langit. Di subané pakeber ya tegah, maglebug ulung ya tuun. Do nyumbungan iban. Nggih. Sombong. Yén cara sesengah. Nggih. Pang anaké ngadanin, do iba guék-guék cara guak ngadanin iba. Bén besik. Napi? Cai nyambatang apa? Cara kulkul banjar. Kulkul banjar. Magelendungan tepak ci kulkulé. Nggih. Cenik kelih tua bajang mapiayutan, ida dané rauh cara jani ngudiang dané. Unjuk rasa. Oh, unjuk rasa. Nggih. Sing tepukin ci kulkulé. Punapi? Misi tabuan amen sangkop ya. Wah, misi tabuan. Wah. Napi suksman kulkul madaging tabuan, Gusti? Nah, kéné. Yén manut raos para panglingsir cai. Inggih. Né taminina bapa, né taminina cai. Patut. Manut di sastra agama. Inggih. Manut di tutur kasuksman. Inggih. Tuh, cirin gumi cinala. Oh, kénten. Benar. Inggih. Nyak kali sengara kali yuga cara jani. Raris. Saja cara petan ciné. Nggih. Magelendungan tepak ci kulkul banjaré. Nggih. Cenik kelih tua bajang masrangkaban. Unjuk rasa cara munyin ci mara. Nggih. Kuala di subané teka lé unjuk rasa. Sing misi paminah ya makejang. Né suba melah-melah, duén gumi, oga wewanguné betulung, yén cara ci beneh to. Tan nika gunjang-ganjing masané nika. Nah, ci ngenehang. Nggih. Yén bén mani puan ci unjuk rasa. Wewangun ci jumah ci, og ci bapa sing keberatan. Kénten. Kuala yén duén gumi ngelah, og ci bapa sangsaya. Pang sing cara setengah, nggih, nyambat ci, awega tegagang supremasi hukum cara jani. Hukum pang sing dibungut tegen, laksana benehan, nyak cara tri kaya parisuda, mapaminah, malaksana kelawan munyi penyatu. Misi tabuan kulkulé. Nah, nah. Misi tabuan. Nah, nah. Lawan, lawan. Keladeng-adeng mena. Tetakon. Ni suba liwat I Patih Agung sing taén kapes né. Kenaonin lawan. Kéngkén? Nggih. Waké raos sing cai nepak kulkul umuin tabuan. Nggih. Mula saja tur mani ngelap waké nepak apa mawinan? Napi mawinan? Pang sida ja tabuané samrag. Ba samrag lantas cai upara bungut kéné kencara. Yén suba bungut besah kenca tabuan, sinah ngemasang bangka makeda polon ciné, cekek bangka ciné.